Meunyoe salah, bi salah. Meunyoe apel, apel lé boh keunoe. Nyang ka jiboh nan batèe ka awak plah batèe, jak ureueng po kayèe. Ureueng plah kayèe lam glé saboh kréh lhèe, saboh kréh lhèe krèk mirah, lhèe krèk kunéng, lhèe krèk putéh. Geupeutroe keudè lé ureueng nyang mirah nyoe padum sikrèk kunéng nyoe. Beutôi 2000 peue bah nyang mirah nyoe, meuranté nyang kunéng nyoe meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng nyan bak teumpu mandum nyan. Cuma geuboh nan sagai meurok keujadian kayèe teuma. Nyang boh nan kayèe ureueng plah kayèe, nyang boh nan batèe ureueng plah batèe. Jadi geuboh nan lé ureueng jameun meurok keunyataan. Batak ngon nyoe saboh nèk teungku, Batak geutanyoe cit. Jimeunoe lahé aneuk reubah rumoh iboh nan aneuk Simar Tumpang. Nyang keu lagèe tanyoe cit. Nyoe teungku, lahé aneuk mumang ma ikureueng darah nyan nan aneuk siputa-puta iboh nan lé awak Batak. Meunyoe lahé aneuk ipo angén reubah rumoh-rumoh nyan nan aneuk itampu balon ikheun. Teungoh itoh aneuk ka teuka ie raya nyan nan aneuk inaga. Nyoe teungku, meunan itoh aneuk beukah ija mak iboh nan aneuk penjahitan. Nyan baru keujadian dia. Sama lagèe tanyoe keu boh nèk awak. Jadi lewat nyoe teungku, lewat Padang Ji meunoe-meunoe teuh ijak moto. Bak geuboh jalan ka ijak moto, ikheun lé peunumpang bak aneuk keumulông. Pakon meunan ka boh moto, mabök peue mamang geuh. Kon, pakon meunan ka ijak moto, moto jalan, han sép teungoh ni bukan. Mangkam beutôi deh, hana yé dari Medan jak Banda, Banda balek Medan. Pakon meunan ka boh moto ikheun peunumpang. Ah, mabök peue mamang. Kon, pakon meunan han sép teungoh. Ka beutôi jaweueb, na han sép ilikot baresa. Ibeudôh han sép nyan ipék bak boh jih, hai supir. Ilôn ada han sép teungoh keu galak droe lôn camat boh bèk ka kheun keu lôn. Siapa peuleumô di awak Aceh? Barô tingkat han sép ka hanjeuet teupèh mangén lé. Nyoe keu lagèe nyoe tarasa teungku bèk salah. Bak pusat kali ikot bebere ya bangka ureueng bleuet, mantong han meudong pi ureueng. Tanyoe Aceh barô tingkat nyan mantong ka mong di awak Aceh. Nyang inoe barô deungieng hana peurumoh lé ureueng teungku. Bak pusat sekalian nyang keujeuet ingat teungku Tuhan hana sulet. Mari lôn tamong lam acara siat teungku bah. Lelakèe mah gurèe, neutôk keudeh nyan, lelakèe mah neupinah keudeh nyan, bak rumah nyoe geutanyoe jak geutôk. Jadi lôn sambông ju haba nyoe, lôn leueng nyoe lé siat teungku bah, lelakèe mah. Sabab ilôn ka meunoe teungku kan. Nyoe bak pusat sekalian lelakèe mah ilôn ka lôn peugah haba nyoe kon keuneuk bloe ubat. Lôn gabe-gabe lôn peugah haba jameun keu jameun keu jameun. Lôn peugah haba keu Aceh keu agama, maka thôn 85 lôn pernah peurintah Panglima Banda Aceh, udeb atawa maté lôn pasoe lam guni bak Banda Aceh, peurintah Panglima Nasional Banda Aceh. Iseutôt lôn ijok surat bak Dunia Har, Komandan Lasu Awan Isam. Iseutôt hana iteumeung, meulaboh lôn plueng 3 thôn, 13 thôn. Sikureueng tujoh lôn woe keunoe, 13 thôn meulaboh. Trok keunoe 2001 prang lom, plueng lôn u Martapura, Banjarmasin. Watèe idéh lé ureueng mantong konflik-konflik neuplueng gabe punan tamong GAM droeneuh, lôn hana lôn tamong GAM. Tapi meunyoe awak GAM hana ikheun lôn, lôn kira GAM bangai. Meunyoe lôn hana ikheun bangai. Gohlom jitamong GAM lôn ka toe keunong tepak bak polisi, bak peugah-peugah keu peujuangan. Maka thôn 2004 tsunami teuka di Aceh, peurumoh lôn meuninggai. Rumoh lôn hanyot. Lôn woe dari keunoe, dari Martapura keunoe u Aceh, geujok minyeuk gosok lé gurèe lôn dua boh jerigen, dua tanda tangan, buah tangan, minyeuk anti sikin. Lôn cok lôn puwoe, trok keunoe lôn bagi rata sagoe. Ijak ureueng rumoh meutola roh jak lakèe ata nyan, hana buah pesos, hana teupujoe. Lôn telepon keudeh. Setiap buleuen Mulod sabe geukirém minyeuk nyoe lé gurèe lôn dari idéh keunoe. Nyoe seudeukah gurèe lôn keudroe nyoe keu nyang na tinggai 30 boh kaca. Nyoe sisa Mulod barosa, restan. Neukeubah beugöt. Sabab nyoe minyeuk nyoe teungku, minyeuk anti sikin. Makna anti sikin nyoe kon ubat keubai. Meunyoe boh keuèh hana payah blah, amandel.